Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha indaba ephuma phaa komnye kookapteni beqela leKaizer Chiefs Uzitha Khwineka xa bethetha nonondaba kumfana omdala. Uyibeke yacaca ke into ethi ke ikhona into eyenzekayo phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ukhona umohluko okhoyo ekusukeleni oko kwafika phaa umlumzana uFernando da Cruz. Uthi khona into eyenzekayo futhi kunethemba lokubana ke izinto zizawujika kakhulu. Watsho ecacisa ke sithi ke nee-players ezintsha ezifana noLangelihle Phili oluka kaBatman noba ke kade ebekhona nakusizini epheleyo, kodwa ke ngokufumene ithuba lokubana zibonakalise. Uthi nje bavele bafika bangena bafitha ncakasana kwangathi ngabantu ekudala bedlala kulaa team. Uthi loo nto yakuxela ukubana ke inkulu ke utshintsho olenziwa phaa nguFernando da Cruz phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. Encoma ke lapho ke Uzitha Khwineka sitsho naye sithi ke naye umfana omdala ufuna ukuzijula ijacu, ufuna ukwenza sure into yokubana ke uyikhupha yonke iperformance yakhe iKaizer Chiefs, uyinikeza onke amandla nawo ukwenza sure into yokubana ukwenza sure into yokubana iKaizer Chiefs iyaphumelela. Watsho kumfana omdala naye sitsho sithi ke uzunqendelela into yokubana iperformance yakhe inyuke ngonyuka, eleke befumana ithuba iperformance yakhe inyuke ngonyuka, enza into yokubana akwazi uba ngomnye wabadlali abanceda phaa iqela ke leKaizer Chiefs. Ngamazwi ke lawo ke ebephuma phaa kuZitha Khwineka ebhekisa kakhulu ke kwii-players ezintsha ezifana noLangelihle Phili, ecacisa into yokubana bavele bafika bafitha nje kakuhle phaa kwiqela leKaizer Chiefs ngaphandle nje kwamathandabuzo. Futhi ke loo nto iyakuxela into yokubana ke ikhona le nto iphethwe nguFernando da Cruz phaa kwiKaizer Chiefs. Futhi kuZitha Khwineka uyambona into yokubana umfana omdala njengebethetha nonondaba bahappy bobukho bukaFernando da Cruz phaa kuqela leKaizer Chiefs. Ikhona le connection ikhona phakathi kwe-players noFernando da Cruz. Nantso into ebalulekileyo, ingaske ke kuhlale kunje ii-players zimthanda umqeqeshi nomqeqeshi azithanda ii-players. Yabona beke kwakho uthando phakathi komqeqeshi nee-players, i-performance ezawuphuma apha yoba ngummangaliso. I-team izawudlala ikhululekile ngoba macala kunothando kumqeqeshi, kunothando kubadlali. Okokugqibela nje ikhona wena le nto iphethwa nguFernando da Cruz, noba izawuvela nini na kodwa izawuvela. Ikhona le nto ayiphathisweyo futhi ke aza kuyinceda ngayo iKaizer Chiefs. Nawuthi ndanditshilo ningangena ke baphulaphuli ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.